Azul fell-awen, lɛeslama-nwen merra, widak ad d-iḥeḍren dayina. Surtout les invités ad neɛreḍ ar dayi, ass-nni, merḥba yes-wen. Ad neqleɛ ar dayina, tɛelmem ass-a d tameɣra n Yanayer, xedmen-itt iqeddacen-nneɣ, iqeddacen ad nesreḥb yes-sen. Déjà, ad s-nefk tajmilt i iqeddacen-ayina, ayen ad xedmen merra. Taɣiwant n At Tizi, amek lammi tusa-d isem-is Ayt Tizi, amek ay tebda, aweqi tebda uzedduɣ-ines. Fakken d-nnan lejdud, awal wa yettaǧǧa-t-id i wa, d wa i d l'histoire, mais Allah ɣaleb, nekni ur nuzzil ara i wakken ad nekteb l'histoire. Parce que l'histoire, normalement, ilaq ad yekteb, nekni Allah ɣaleb ur nektib ara. Bon, At Tizi, At Tizi d yiwet n tɣiwant gar tɣiwanin i d-izgan deg Gafa n Sṭif. Tlul-d deg useggas n 85, neɣ zik isem-is Lɛerc n Trarist. Isem-is Lɛerc n Trarist. Tararist s tmaziɣt lmeɛna-ines d amḍiq, d amḍiq i d-izgan deg ixef n udrar, gar idurar iɛlayen. Tararist, lmeɛna-ines d amḍiq, nekni d amḍiq i d-izgan deg imkan iɛlayen gar idurar. At Tizi tesɛa azal n 18 n tudrin, tesɛa azal n 18 n tudrin, yal taddart nezmer ad s-nɣer tararist, yal taddart nezmer ad s-nsemmi tararist, i wacu tezga-d ddaw udrar, amedya, Buyman, Tannarin, Ignizuran, fakken d-ḥkan lejdud imezwura, fakken d-ḥkan, nnan-d, azedduɣ-ines ibda deg tallit-nni n ṭṭrad Iterkiyen. Asmi d-kecmen Iterkiyen ɣer da ɣer Lezzayer deg lqern 16, deg lqern 16, à partir de 1536 ay d-bdan kecmen ɣer dayina. At Tizawi amezwaru illa izdeɣ, fakken d-ḥkan toujours, nekni ur neɛlim ara mi fakken ad d-ḥkan, umbeɛd ma mi illa way d-ǧǧan déjà, way d-ǧǧan déjà, fakken d-ḥkan, nnan-d, illa izdeɣ deg Ddrawat, deg tama n Xerraṭa. Illa yeṭṭef akal lɛali. Asmi i d-leḥqen iserdasen-nni, lɛesker-nni, les Turcs, ɣaren-asen s taɛrabt lǧic linkicari, d les commandos. Asmi d-leḥqen ɣer dinna, iqubel-iten s lehna, iqubel-iten, ifka, ixemmem-asen imensi, ixemmem-asen kra yellan d lḥaǧa. Mi nuhni usan-d, af akken d-ḥkan toujours, qqaren-d usan-d azal n 14 iserdasen. Issewjed-asen lmakla, issewjed-asen kullec. Umbeɛd, izla-yasen iwẓaḍ, ayen yesɛa, izla-yasen-d iwẓaḍ, ifka-yasen-d lmakla, ččan, u illa yiwen mmi-s d aṭiṭuḥ, ittɛeyyiḍ. Ittɛeyyiḍ, tenna-yas, umbeɛd kksen-as-d acemma deg uqejjar uyaziḍ-nni. Inna-yas, mi sen-d-iserbi lmakla, aqejjar-nni uyaziḍ-nni iṣaḥ-d d la part n ccaf-nni iserdasen-nni. Inna-yas, i wacu ineqqes wayina? Nnan-as, ittɛeyyiḍ uqcic d abeztuḥ, nefka-yas-d. Inna-yas, awit-d aqcic ay abeztuḥ. Mi s-d-wwin aqcic-nni abeztuḥ, ikkes-d aṭar-is s lmus, ibda itett seg-s, baba-s d yemma-s, lwaḥid d twacult-nsen merra, ṭṭalayen deg lbaṭel-nni. D acu ara d-ixdem iman-is? Iǧǧa-ten lammi ṭṭsen, lammi gnen, ibda la izellu seg-sen. Ibda la izellu seg-sen, umbeɛd irewled. Irewled sinna, ijmeɛ-d tawacult-is, At Tizi neɣ timura n Leqbayel tura, f akken d-qqaren les historiens, llant leɣwabi merra. Itteddu-d, itteddu-d, lammi ad d-iɛad iwsawen-ayen, deg idraren iwsawen, nna-yas, mi t-id-tebɛen, nnan-as atan akkin i Tizi. Nnan-as atan akkin i Tizi. Iserreḥ-d i ublaṭ, i ublaṭ d ameqqran, ixemm-as d abrid, umbeɛd yan Stalin deg yiwen umkan dayina qqaren-as Tiḥanutin, dayi deg lvilaj Ayt Gana. Deg lvilaj Ayt Gana, ibda ixeddem dinna, la yesɛa dderya, yesɛa sebɛa, f akken d-ḥkan toujours, yesɛa sebɛa lwacul, yiwen ixemm-it dihin deg Iɛeẓẓugen, wayeḍ ixemm-it deg Tannarin, kul yiwen ifka-yas lvilaj, umbeɛd bdant ttemɣurent tudrin-ayi alammi wwḍent ɣer dayina. Wa d-nkemmel ciṭuḥ, bdant ɛemmrent tudrin, umbeɛd llan tteddun lɣaci, rnun-d, rnun-d, lammi tewweḍ ɣer wanect-ayina. Tura, asmi ffɣen Iterkiyen, umbeɛd tekcem-d Fransa, akken i Fransa ur ɣ-d-telḥiq ara dayina, alamma dayen, alamma qrib d le début le 20e siècle, alamma d 1920, talit-d ɣer dayina, tebda tleḥq-d ɣer dayen, ɣer tama n wadda, xemmen le poste les gardes forestiers, umbeɛd akka, lammi dayen 54, u tebda, xemmen-aɣ-d la première école i xedmen dayina, tebda asɣer lwacul deg 58. Umbeɛd, la commune tuli-d en 85, am tɣiwanin nitin illan gar, deg Lezzayer merra. Yennayer-agi, llant les traditions. Xilla i tt-ixeddmen. Les traditions-nneɣ, ass Yennayer, nettraǧu-t s lferḥ d ameqqran. Nettraǧu Yennayer i wakken ad yili, ad iṣunǧi leḥwayeǧ, nessaram, ncallah, ad ibeddel leḥwayeǧ. Neḥyu-t-id s yiwẓaṭ, widak-nni nṛebba deg uxxam, nṛebba deg uxxam iwẓaṭ, spécialement i Yennayer, ad nečč bien, ad nɛic bien, bacu ad nezlu deg Yennayer. Ad nexdem abiṣar s ibawen. Ibawen ad ntekkes-iten-d généralement i tmurt-nneɣ, parce que tamurt xeddmen cwiya n tfellaḥt. La majorité xeddmen tafellaḥt-agi, isekfawen axxam. Llan widak-nni i ixeddmen tafellaḥt-agi bac ad izzenz, mais mačči lḥaǧa tameqqrant. Nxeddem-d abiṣar, la famille akk ad tennejmaɛ. Tennejmaɛ-d, ibeddu-d umeqqran-nni, ifreq-d leḥwayeǧ. Taqruct-iw, dewweḥ, dewweḥ, taqruct-iw, dewweḥ, dewweḥ, taqruct-iw, dewweḥ, dewweḥ. Azul fell-am. Azul. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz daɣ kemmina, d Imaziɣen merra. Kul aseggas kunwi bxir, kul aseggas kunwi deg lehna, dukli. Ad kem-seqsiɣ acu txeddmeḍ tura, acu ay ttiniḍ? Aql-i mecṭeɣ taḍuṭ. Wacu tmecṭeḍ? Deg imceḍ. Isem-is imceḍ. I kemmi, azul fell-am. Azul fell-am, merra Imaziɣen. Amek i m-qqaren? Anisa. Anisa n Ayt Tizi. Ayt Tizi. Anisa, d acu txeddem tura? Aql-iyi ttuɣ taḍuṭ. Taḍuṭ. Azul fell-ak. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen dayi tmurt-agi Ayt Tizi. Nferḥ aṭas, aṭas mi d-tusim ar dayi, tẓurem-aneɣ. Aql-aneɣ nxeddem exposition d lwaḥid i warrac imeẓyanen. Nekk aql-iyi d aqcic d ameẓyan dayi. Ad wen-d-nini aseggas ameggaz merra i Leqbayel merra. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D acu txeddmeḍ, a Rabeḥ? Aql-iyi dayi nxeddem exposition-ayi. Ɛawes, nekk aql-i qqimeɣ kan dayi. Tamehrazt. Tanemmirt. Nekkni dayina s-iniɣ i Imaziɣen aseggas ameggaz. S-iniɣ, ssarameɣ aseggas ameggaz i Imaziɣen akk. Ncallah ad iɛeddi fell-asen di lehna d lxir. Ncallah nefreḥ aṭas, aṭas mi d-tusim ɣer temnaḍt-a i Leqbayel. Merci beaucoup. Azul fell-am. Azul fell-am. Amek i m-qqaren? Ibtisam. Ibtisam. Acu txeddem Wissam? Atan lemmiɣ taḍuṭ. Lemmiɣ taḍuṭ, acu, yeṭbeq. Yeṭbeq. Acu txeddem ma tlemmeḍ taḍuṭ? I wacu? Bac ad neẓḍ aẓeṭṭa. Acu ara sen-tiniḍ ass-ayi d aseggas ameggaz? Acu ara sen-tiniḍ? Aseggas ameggaz i Imaziɣen akkit. Ad sellmeɣ f imawlan-iw, uḥid temdakkulan-iw, uḥid la famille akk Reḥmuni. Azul fell-am. Azul fell-awen. Lɛeslama-nwen ɣer dayeg ɣur-neɣ. Amek i m-qqaren? Qqaren-iyi Karima Reḥmuni. Attan teẓẓaḍ irden. Acu txeddmem s yirden ma t-id-teẓẓaḍ? Ad nexdem zisen, swan zisen aɣrum, tetten-ihen. Seksu. Azul fell-ak. Azul fell-awen. Lɛeslama-nwen, ɛelda mi d-tusim, ɛelda ɛlakum a Ayt Tizi. Akkit-nwen, akken i ma ḥeḍren akkit dayna. Aql-i ttemtileɣ dayki am umɣar-nni n Bekri. Wacu nini akkit day aseggas ameggaz, akk ma llan dayi. Il tanemmirt. Ɣer tigad ihuzan dduḥ, ɣer tigad ihuzan dduḥ, ɣer tigad ihuzan dduḥ. Iɣi ad yendu yekmel s umadaɣ, as-d-neg ṛṛuḥ. Iɣi ad yendu yekmel s umadaɣ, as-d-neg ṛṛuḥ. Azul fell-am. Azul fell-awen. Aseggas ameggaz. Lɛeslama-nwen. Aseggas ameggaz i Leqbayel merra. Ma tuḍ teslami. I la famille-inu akkit. Tanemmirt. Azul fell-am. Azul, anṣuf yes-wen ar da ɣur-neɣ ar Ayt Tizi. Ssarameɣ-awen aseggas ameggaz, ncallah, i Imaziɣen merra. 12 yennayer 2961. Ayɣer Imaziɣen ar tnayen 2961? Ha? D Cicnaq i iɣelben Iṛumiyen, Iferɛunen, Iferɛunen din deg winna. Llan iferɛunen ḥedd yiwen ur sen-yezmir, lamma ten-iɣleb Cicnaq. Nekkina d fatleɣ seksu, nekkina d fatleɣ seksu, nekkina d fatleɣ seksu. Afellaḥ mi ikrez akal, mi t-yeswa s yekkes ɛeyyu. Afellaḥ mi ikrez akal, mi t-yeswa s yekkes ɛeyyu. A tamɣart, sired ifassen-im, a tamɣart, sired ifassen-im, a tamɣart, sired ifassen-im. Ma teẓẓgeḍ tafunast-im, ma teẓẓgeḍ tafunast-im, ma teẓẓgeḍ tafunast-im. Nesɛa dayen quelques objets traditionnels, la nessexdam lejdud-nneɣ yakan. Tayi qqaren-as taṭaseṭ. Tayi, llan wid i s-iqqaren taqerɛunt, llan wid i s-iqqaren tafeqluct. Tagi d imsenda. Nesɛa dagi abiḥun. Nesɛa dagi taccuyt, lwaḥid teksut-ines, ufexxar. Tayi qqaren-as tagdurt. Xeddmen deg-s iɣi, xeddmen deg-s aman. Afniq-agi, d tislit ma ad teddu, mbeɛd tawi-d deg-s lqecc-ines et tout. Mazal ass-a, Ayt Tizi mazal xeddmen akka-ya, parce que d ayen yellan zik, zik. Zik, zik. Ma waḍneɣ s baba, udem-is yesfa gar wallen-iw, mi d-ittwafa g Fransa, s lfeǧɛa yerwi yiẓri-w. Ɣas ggdeɣ-t-am kul seg-a, ur t-ǧǧiɣ ula g kra, temɣer ay t-irran yeṭṭes, deg uxxam kan terra tmara. Asmi yella d ilemẓi, ikcem ad asgum-nneɣ, ittnadi deg yiḍ d wass, ittawi-d lqut-nneɣ. Akken ẓriɣ wi sɛan baba-s, mačči kif kif d ugujil, ma yeffeɣ yettkel fell-as, deg zzher-is ad yettkemmil. Akken ẓriɣ ilaq lettkal ɣef widak i d-yeqqimen, tameṭṭut akked urgaz ilaq lehna gar-asen. Akken ẓriɣ telha tmeslayt, lukan zeddig ulawen, taswiɛt n lehna ad tt-neḍfer, udem n ccer ad yendem. Akken ẓriɣ wi sɛan leɛqel, ɣas ma yelluẓ ad yeṣber, ad t-nehdu mi llan yedder, ma yemmut Rebbi ad t-yerḥem. Akken ẓriɣ baba d yemma-k, zik-nsen d ddwa ḥellu, wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Akken ẓriɣ baba d yemma-k, zik-nsen d ddwa ḥellu, wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Imaziɣen anda ma llan, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz. Ncallah, kul aseggas ad d-yaf di talwit, ncallah. Et merci surtout Berbère TV. Ay isefliden la Berbère Télévision, tikkelt tamezwarut ara d-asen ɣur-wen. Acu ara sen-tiniḍ kečči? D tagnit acu ara sen-tiniḍ? Ncallah mačči d tamezwarut, mačči d taneggarut. Mazal ncallah, mazal llant des occasions ncallah, ad nɛawed ad tent-neɛreḍ ncallah ɣer tɣiwant-ayi n Ayt Tizi. Ɛeslama-nwen kul wa. Tanemmirt. Tura, à propos les festivals, mačči nxeddem-iten toujours, toujours, mais leɛwayed-ayi deg mi d-nekker llant, llant yexxamen, nesɛa leɛwayed, nesɛa leɛwayed, llant yexxamen. On n'est pas différent f les régions, soit f la Kabylie, niɣ f Icawiyen, niɣ f Imẓabiyen. Tura ma tebɣiḍ ad m-d-ḥkuɣ d acu i xeddmen Ayt Tizi. Ayt Tizi deg zik, deg zik sɛan les traditions. Nniɣ-d on n'est pas différent, c'est-à-dire f les régions. Xeddmen iwzaḍ, xeddmen, amek i s-qqaren, tiɣrifin. Tiɣrifin llant isem-is. D acu daɣen, d acu mi ɛelmeɣ kan, isma, mačči ɛelmeɣ s kullec. Zik ttbeddilen iniyen. Iniyen, peut-être les jeunes ur ɛlimen ara. Mais nekki, c'est-à-dire, ḥkan-iyi, cfiɣ fell-as, ttbeddilen iniyen à l'occasion n yennayer. C'est-à-dire, même, d acu mi ɛelmeɣ, deg l'Algérie complet, llant les traditions, llant leḥwayeǧ xeddmen-tent kif kif. Xeddmen-tent kif kif. Seksu d ubiṣar. Umbeɛd d acu i xeddmen, c'est-à-dire, yeɛni ad d-rnuɣ d acu xeddmen précisément, xeddmen lḥaǧa ad tettak tmurt-nni. Xeddmen girden n tmurt-nni, xeddmen iwzaḍ n tmurt-nni, xeddmen, amek i s-qqaren, leḥwayeǧ, ibawen, abiṣar n tmurt-nni. Abiṣar-nni, même abiṣar-nni, tekksen-it-id di tebḥirt-nsen, tekksen-it-id deg winna. Yettsemma umbeɛd ad t-id-rḥan, isem-is, wa d-iqqel d abiṣar. Yettsemma, amek i s-qqaren, la récolte n la région-nni exact. Ad wen-nini azul fell-awen, lɛeslama, mreḥba yes-wen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i d-yerzan ɣur-neɣ ɛla la commune n Ayt Tizi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i iqeblen l'invitation n l'association culturelle n Lehna, la commune n Ayt Tizi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i d-yerzan ɣur-neɣ i wakken ad teẓrem les traditions n la commune n Ayt Tizi. Aṭas deg-neɣ ass-a, aql-aɣ deg 2961, ẓriɣ dakken aṭas deg-neɣ, deg-nteɣ ur ẓrin ara ayɣer nekni, neɣ ayɣer i d-yella yennayer-a, ayɣer i yettbeddil useggas amaynut ɣer Leqbayel. D acu ilaq ad ḥṣun yal yiwen d yal yiwet deg-neɣ dakken 12 yennayer 2961 yella-d i tmentelt neɣ i ssebba lqayet. Tagini d tin yeqqnen ɣer umezruy. D acu-tt ssebba-yini? Ssebba-yini ilmend n ugdud Imaziɣen yellan iḥkem-it imiren agellid n Yimaziɣen iwumi qqaren Cicnaq, akk d ugdud n Yiferɛunen. Usmekti kan, yella ugdud neɣ agellid iwumi qqaren Cicnaq, d netta i iḥekmen tamurt n Tefriqt n Ugafa. Daɣen gar tacciwin ilaq ad nesmekti dakken Iferɛunen d agdud i izemren aṭas, d wid ur nessawiḍ ara aṭas yimdanen ula d yiwen deg umaḍal akken ad ten-yernu neɣ ad ten-yeɣleb. Maca, yessaweḍ ugellid n Yimaziɣen iwumi qqaren Cicnaq ad yexdem tagrawla. Tagrawla signifie lḥerb neɣ la guerre. Yexdem yid-sen tagrawla qessiḥ gar Iferɛunen akk d Yimaziɣen i yellan agellid-ines d agellid Cicnaq. Ṭṭrad qessiḥ ugar-asen, aṭas i iḍul daɣen. Deg taggara, yessaweḍ ugellid n Yimaziɣen iwumi qqaren Cicnaq i tikkelt tamezwarut deg umaḍal akken ad yernu neɣ ad yeɣleb Iferɛunen. Seg imiren, am akken bɣan ad steɛṛfen d akken yella yiwen yessawḍen ad yeɣleb Iferɛunen, seg imiren nnan-as-d ilaq ad s-nerr tajmilt i Imaziɣen, yebda leḥsab-nni. Melmi d-yella wannect-ayini? Yella-d deg 12 yennayer. Seg wassen mi yerna neɣ yeɣleb Iferɛunen Cicnaq, iɛedda fell-as 2961. 2961, ur cukkteɣ ara d akken kan d abeddel useggas i yettbeddal. Yesmektay-d d ayeni neɣ yesbeggin-d d ayeni d akken d aɣref i yettilin yebɣan akken ad yili d win ur nessawiḍen ara akk medden akken ad ten-mḥun. Ma yella nekkad ikutamiyen d iɣriqiyen, ass-a d wid ulac-iten. Maca Imaziɣen d wid i yessawḍen ad ilin, mazal, ncallah, ad ilin. Ɣef wannect-ayini, gar tacciwin, ilaq yal yiwen, tugar inelmaden iɣaren deg uɣerbaz, ad ḥṣun ayɣer neɣ timentelt i d-yellan ilmend yettbeddil useggas n Yimaziɣen. Ɣef wannect-a, ssarameɣ yal yiwen, d yiwen, d yiwet deg-nteɣ aseggas ameggaz, d win ara d-yawin tugar leqdic ɣef tmaziɣt, ama yiniɣ, snemmreɣ daɣen tidukla-nsen i yessawḍen ad xedmen leqdic ama yiniɣ. D acu d meɛna-s annect-ayini? Anamek-is d akken tamaziɣt tella tettili, tettili skud tella. Daɣen ad furṣeɣ tagnit imi nella ɣer yiwen n uzamul i yellan deg temnaḍt-a. Ẓriɣ d akken aṭas n yimsefliden ur ẓrin ara Ayt Tizi, balak ad ẓren d akken d tamnaḍt i yettebɛen i Tizi Wezzu. D acu kan ilaq ad ḥṣun d akken d tamnaḍt yemxalafen akk, d tin i yellan i usawen n Buɛendas, d tin yettabaɛen i temnaḍt n Sṭif, maca aɣref-nsen d win i yettmeslayen s tmaziɣt. Daɣen tiliẓri La Berbère Télévision imi tessaweḍ ar da, ilaq ula d nutni s ljiha-nsen, ilaq ad xedmen tazmert, imi aɣref-a d win ur nettwassen ara, ihi d tagnit akken ad xedmen les reportages fell-asen, akken ad ttwassnen tugar ma yella neẓra d akken aɣref-a d win iqeddcen aṭas ɣef leɛwayed zik, d win i yesɛan aṭas agerruj n Yimaziɣen. Daɣen, d win i yesɛan yiwen n uzamul iqeddcen aṭas ɣef yidles n tmaziɣt, yettwassen ama deg Bgayet neɣ deg Tizi neɣ ɣer ugdud n Yimaziɣen akkit. Azamul n Yimaziɣen Dda Lmulud, ad s-nefk afus tazwara imi yili daya ɣur-neɣ. D win i yesɛan daɣen aṭas n yiḍebsiyen, les CD s tmaziɣt. Ihi, d tagnit akken ad ttwassen u ad nissin daɣen aɣref d wansayen n Ayt Tizi. Tanemmirt. Azul fell-awen. Mreḥba yes-neɣ, mreḥba s yes-wen. Lɛeslama-nneɣ, lɛeslama-nwen. Ass am ass-a, ɣur-i 56 iseggasen deg leɛmer-iw, ur friḥeɣ ara am akken ferḥeɣ ass-a. Ad ig Rebbi ttruḥeɣ ɣer imukan iṭen, mačči d agla-nneɣ. Walakin ad istaḥla yiwen kan anida ilul. Ɛziz-aɣ merra ɣer imukan iṭen, ɛziz fell-aɣ imdanen. Nekk ass am ass-a ɣer ɣur-i, ikad i lḥal ɣur-i 10 iseggasen deg leɛmer-iw. D lferḥ ameqqran s wacu nefreḥ. Ass am ass-a ttwaɛerḍeɣ aṭas imukan ɣer wacu ara ad ruḥeɣ. Rriɣ-asen tajmilt deg tilifun bac akken ad d-aseɣ ɣer ɣur-wen, ad d-aseɣ ɣer ɣur-neɣ. Gar-aneɣ. D ayen iɣed taɣiwant n Ayt Tizi. Taɣiwant n Ayt Tizi, sser fell-as ay tezzi, yecbeḥ s yes udewwar. Ttemcawaren ɣef kulci, ṭṭfen deg tjaddit n zik-nni, mazal lɛerf n yimesdurar. Deg yennayer zellun iwzaḍ n lɛali, widak i ikessen deg wudi, ḥacakum, sswayen-ihen deg seksu d ubiṣar. Ad ttqadaren aberrani, ad ttqadaren aberrani, akken ibɣu lḥal yili, nnif-nsen igra aẓar. Ɣer zdat ad kemmlen tikli, ɣer zdat ad kemmlen tikli, win yettun ad d-immekti, d tamacahut i uneggar. Tadukla n talwit n Ayt Tizi, tadukla n talwit n Ayt Tizi, isem-is talwit n tlelli, d tin ara ixedmen leqrar. Ad timɣur wa tennerni, ad timɣur wa tennerni, afud ijehden irkelli, ad dduklent akk tuddar. Tanemmirt i Berbère Télé, tanemmirt i Berbère TV, i ɣ-d-icebbḥen tameɣra-yi, deg ussan iṭen ad nettemlal. Ay arrac imecṭaḥ, ɣret deg yiḍ d wass. Nekni yes-wen ad nefṛeḥ, lɛilm ad d-irr agla-s. Ay arrac, ay arrac, ɛandet tizziwin-nwen, ṭṭfet afus deg ufus, ad tebnum tamurt-nwen. Ay arrac, ay arrac, aɣet awal i lwaldin-nwen, ad tawḍem ɣer lebɣi, ad ferḥen wulawen-nwen. Ay arrac, ay arrac, qadret amdan s wayen illan, Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yettwali-d deg-wen, ad wen-tt-id-irr s isakkan. Ay arrac imeẓyanen, ad teqqlem, ad temɣurem, xedmet lxir i uzekka, ɣer zdat ad t-id-tafem. Tanemmirt-nwen. A baba abernus, lqaɛid xnunus, a baba abernus, lqaɛid xnunus. Tamuɣli-w s adrar tḍul, sliɣ d wul yennan kra ur yerwi. Ḥusseɣ yifen yettmuqul-aɣ taḍsa yeggul, ɣas leḥmala yerwi. Abernus yellan mellul, fell-as ass-a yuɣal d aqerru. Ay abernus amellal, a mmi-s n leḥlal, teḥsiḍ s ifassen-ik yeẓḍan. Bab-ik rran-t tisulal, gas mi ara d-ilal, ulac teɣzut yeqḍan. Isker lmeḥna d yimellal, arraw n yuklal, ictaq iɣ ṣṣura n tuḍa. Iṭij-nni iɣaben fell-aɣ, wissen amek akken ad nettraǧu. Nraja tafsut i wakken ad nwali iseǧǧigen. Wit lehwa ɣef yina yerǧan yettru. Ad yaf ddwa mi iwala ma nettazzal. Ɣur-s ccetwa am akken iban bdu. Yessen lmeḥna yecfa yessen isennanen. Ayen iruǧan acḥal aya. A win irujan acḥal aya, yeṣber i lḥif, yeddeg leḥfayed fell-awen. Azul fell-am. Aseggas ameggaz. Amek i m-qqaren? Xawla. Jalil. Jalil, Xawla. Acu ara sen-tiniḍ i wid i kem-d-yettmuqulen? Aseggas ameggaz, Leqbayel. Tanemmirt, Xawla. Aseggas ameggaz. Bye bye. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi tusim ar daya lɣur-nneɣ. Netmenna ncallah ad tasem, ad tɛawdem ad teqqlem ad tẓurem. Mazal lxir ar zdat ncallah. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Nessaram talwit i tmurt, i l'Algérie, Imaziɣen akken ma llan, Lmagrib Arab merra, mačči Imaziɣen n Lezzayer kan, Imaziɣen n la Libye, n Merruk. Wa aseggas ameggaz i Imaziɣen n Ayt Tizi. Spécialement Imaziɣen n Ayt Tizi. U d acu ara d-rnu, ssarameɣ afud lɛali, afud igerrzen i BRTV. Ssarameɣ afud igerrzen i l'association culturelle Ayt Tizi. Ssarameɣ ad tkemmel, ncallah, ad kemmlent tmeɣriwin-ayi, ad kemmlen lfuruḥ. Les jeunes-ayi, ncallah, ad toujours ad ɛacen deg lferḥ. Tanemmirt-im. Nekki mačči n temnaḍt-a n At Smaɛel, i tikkelt tamezwarut ad ẓreɣ tamnaḍt-a n Ayt Tizi. D ayen yesswehmen aṭas, axaṭer ayɣer? Acku d tamnaḍt i yeṭṭfen deg leɛwayed wansayen n Leqbayel, akken ilaq. Ɣef waya, ad furṣeɣ tagnit i wid i ixeddmen, ama deg la Berbère Télévision, ama deg umaṭṭaf, ilaq ad segnen, ilaq ad sbeggnen ayen yesɛan akka-yina. Tamnaḍt-a n Ayt Tizi, daɣen, d tamnaḍt i yettabaɛen ɣas akken teṭṭamaɛ i temnaḍt n Sṭif, d tin i yettmeslayen s tutlayt n tmaziɣt, s tutlayt n teqbaylit. D acu kan, tibawt neɣ la négation s wacu ttmeslayen, nutni d ani, au lieu d ula neɣ d ara, ttmeslayen s ani. Igerrez wayen ixedmen, ssarameɣ-asen afud igerrzen sya d asawen. Tanemmirt. Taddart n Ayt Tizi, ɛla kulli ḥal, da i luleɣ. Deg taddart-iw da i luleɣ, taɣiwant-iw d tayi. D acu, am akken ttwaliɣ, tameɣra telha, tgerrez. Ula d Berbère Télévision fkan-d afud-nsen, fkan-d tamusni-nsen. Nessaram, ncallah, ayen xedmen dayi ad d-iffeɣ, ad t-walin, u ad ttwaqennɛen iwasiṭen. Ɛla kulli ḥal, nekkni ur nebɣi ara ad ifak wass-ayi. Lukan nesɛa lqedra deg ifassen-nneɣ, ad s-nernu. Ad s-nernu alamma d 20, 30 saɛa, bac akkenni arrac-ayi imeẓyanen, ilmeẓyen-ayi merra i d-ittwalin akka, mkul dqiqa qqaren-iyi-d mala ad truḥem. Ihi, afud igerrzen akkit, tanemmirt i Berbère Télévision i d-immektin Imaziɣen deg ass am wass-ayi. U ad d-iniɣ merra i Tizi-nneɣ merra, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s win i iḥeḍren, s win ur neḥḍir ara. Amecwar, ncallah, ad iddu ɣer zdat. Mass Ǧalil yesɛa nniya, yuɣal d aqerruy n tdukla. yakk d imeddukal i d-izzin dayi, Ccix Snusi, labuda daɣen atan zdeffir tedwilt, ihi deffir tdukla, ihi ncallah. Tura akken ɣas neḥḍer neɣ ur neḥḍir ara tikkelt iṭen, lmuhim ad nefreḥ s wayen xeddmen, ad igerbu d-nusa ara nekkni ma nella deg imukan iṭnin, tura aql-aɣ negra aẓar, lḥemdulillah, kulci ad ikemmel ɣer zdat, yeɛṭikum ṣṣaḥa merra-nwen. Azul fell-awen, Berbère Télévision merra, kra win iqedcen did-neɣ. Ad nini aseggas ameggaz i kra win Izzayriyen merra. Amek i tenniḍ deg wawal-ik, ayen nexdem akka, nexdem-it d ṣṣeḥ. I abrid amezwaru, yusa-yaɣ-d yuɛer. Yusa-yaɣ-d yuɛer. Mi nekcem deg ccɣel, yusa-yaɣ-d d lḥaǧa i isehlen maḍi. Nufa-d afus, nufa-d afud d wid i ɣ-iɛawnen, swa ɛawnen-aɣ s yidrimen, ɛawnen-aɣ s ṛṛay, ɛawnen-aɣ s lhedra lɛali, ɛawnen-aɣ s kra wi yesɛan lḥaǧa deg uxxam i ɣ-ihedd. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ kan, kra wi ɣ-iɛawnen, ad s-d-iniɣ aɛṭik ṣṣeḥḥa s waṭas, bla ma ttuɣ Mass Ɛeẓẓug Lmulud, Mass Ɛadel Ṣṣalaḥ, kra wi ɣ-iɛawnen, efk-aɣ-d adrim, neɣ efk-aɣ-d ayen i yellan. Enfin, nekkni, ncallah mačči d tikkelt taneggart. Ncallah, nessaram belli ad nexdem xir wakka. Tayi parce que l'expérience tamezwarut-nneɣ. Ncallah ad nexdem ayen i yelhan akka ɣer zdat, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt, u ṣṣeḥḥa lɛid-nwen merra. F ayen i d-nehya akka, bien sûr, grâce à yergazen, grâce à les animaux n l'association-aya ixemmen bezzaf, yeɛṭihen ṣṣeḥḥa, grâce à ccɛeb i yellan da akkit, akka aql-iken tettwalim, d ccɛeb, ma ca Allah, d imezdaɣ n taddart-aya i d-ifkan afud, i d-ixemmen lkuraj, i wakken ad nessaweḍ akka-yi. Tanemmirt-nwen, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u sen-nini ncallah d aseggas amerbuḥ i kenwi akkit-nwen. Grâce, bien sûr, llan kra n lɛibad, par exemple, Ɛadel Ṣṣalaḥ. Ɛadel Ṣṣalaḥ yettwassen mliḥ i la région-aya. Iɛawen-aɣ-d, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, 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 u s-iniɣ afud igerrzen. Bla ma nesha, bla ma nesha, bla ma nesha Mass Ɛeẓẓug, ad s-ibarek Rebbi, ixemm bezzaf, iɛawen-aɣ bezzaf, ifka-yaɣ-d lkuraj bezzaf. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, leqder-ik d ameqqran. Ncallah ad nessaweḍ i wakken ad k-nerr tajmilt icebḥen mliḥ. Aql-aɣ nefreḥ s yes-k, mačči drus, xilla. Akka, nessaram ncallah ad nexdem tajmilt yelhan i kečči. Bien sûr, bla ma nesha taselmadt n tmaziɣt texdem-d, bla ma nesha Ccix Nassim, bla ma nesha lwacul xilla i hen-iɛawnen, surtout les fonctionnaires la commune daɣen, parce que je suis fonctionnaire dinna. Akka, ɛawnen-aɣ mliḥ mliḥ, swa d taqcict neɣ d win isem-is d argaz, ɛawnen-aɣ mliḥ mliḥ. Ccix Snusi, ad s-ibarek Rebbi, ixemm-aɣ mliḥ mliḥ. Inɛetteb did-neɣ, inɛetteb xilla xilla. Tanemmirt-ik a Ccix Snusi, ad k-ibarek Rebbi ncallah. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kra win i d-ifkan, kra win i d-iɛawnen, kra win i d-yennan lhedra lɛali, kra win i d-iṭṭan deg wudmawen-nneɣ, kra win i ixemmen lkuraj, ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ad wen-ibarek Rebbi, u ad wen-d-iniɣ ccɛeb n Ayt Tizi spécialement, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, tanemmirt-nwen. Ncallah mačči d tayi taneggarut, tayi neqqar-as tamezwarut kan, mačči d tayi taneggarut, mazal lxir ar zdat, ncallah tayi. Ur nesɛi ara xilla n yismi ad d-nekker i l'association-agi, la fin 2010-agi. Tayi d l'activité tamezwarut i nexdem deg Ayt Tizi, yettbin-iyi-d nekk ferḥeɣ aṭas, aṭas, parce que usan-d ar dayi, usan-d ar dayi, mačči d lḥaǧa, lammi qrib ur t-nettawi ara la bibliothèque-agi. Sina, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Et merci. Asmi la di dduḥ, asmi la di dduḥ, mi ara nettcewwiq fell-as. Anwa ara yettun, anwa ara yettun ayen i s-d-tecna yemma-s? Asmi la di dduḥ, asmi la di dduḥ, mi ara nettcewwiq fell-as. Bɣiɣ ad cnuɣ, bɣiɣ ad cnuɣ acewwiq n zik-nni. Yuɣal-iyi wul, yuɣal-iyi wul, f asmi lliɣ di temẓi. Am akken lkanun, am akken lkanun, yemma tettmeddiḥ-iyi. Am akken lkanun, am akken lkanun, yemma tettmeddiḥ-iyi. Anwa ara yettun, anwa ara yettun ayen i s-d-tecna yemma-s? Asmi la di dduḥ, asmi la di dduḥ, mi ara nettcewwiq fell-as. Adfel di berra, adfel di berra, lǧar ur iteffeɣ ɣer lǧar. Yemma deg uẓeṭṭa, yemma deg uẓeṭṭa, yewjed seksu s ubiṣar. Mmektaɣ-t-id ass-a, mmektaɣ-t-id ass-a, ini d tamɛict n leḥlal. Mmektaɣ-t-id ass-a, mmektaɣ-t-id ass-a, ini d tamɛict n leḥlal. Anwa ara yettun, anwa ara yettun ayen i s-d-tecna yemma-s? Asmi la di dduḥ, asmi la di dduḥ, mi ara nettcewwiq fell-as. Nezzi-d lkanun, nezzi-d lkanun, ad ḥkun timucuha. Ya lferḥ n wass-n, a lferḥ n wass-n, aytma baba d yemma. A wid i d-yerran, a wid i d-yerran, ulamma f yiwet ssaɛa. A wid i d-yerran, a wid i d-yerran, ulamma f yiwet ssaɛa. Anwa ara yettun, anwa ara yettun ayen i s-d-tecna yemma-s? Asmi la di dduḥ, asmi la di dduḥ, ttcewwiq fell-as. Ma yella tettuḍ, ma yella tettuḍ, muqel ar wudem n mmi.